Order kayo ka nun. Available ito, GEA. Available ka na ito. Tao ka naramid ka ni kakapsat. Tangamin, legit kami dahito nga pagsagad. Itirwart pagtaingan. Unay pagtaingan, kakapsat kinigayam. Karagit ay aripit ko ma. Legit ay kanal tayo nga mabasit. Pati ni bagat. Makiararamid dito. Nagpintas nga pagkirkir kakapsat. Karagit ay amo tayo ngayon. Iti pagumukan. Karagit ay lamlamok. Ay dagito yun iti kayat na ikirker mo lang ikatin na amin nga tapok when anya pa dita nga nakakalat pero na iti uneg iti pagtaingan iti ruwat iti pagtaingan iti uneg iti kwarto tayo no adda dagitay bowi da tayo ngayan iti pagumukan dagiti lawalawa kaya dagiti balay iti lawalawa ikirker mo lang kakabsat ket no amo nga maabutan mga lakalang iti talo nga metro nga kayo irepet mo lang iti murdong na daytoy ipag-repeat mo kakabsat tapos nga maukas dahil nagtakasan nyo iti interior iti bisikleta bike yan kakabsat kinagayam nagado pakaramatan na dahil kakabsat iti sagad amoyo tinagalaan hindi nang iitinyog I'm sorry nagrigat ang content hindi na dahil katakatawa mo ni bagad ano kasi nga kamaliak kaya yan. So, God bless. Iti isang kabasit manen nga tips para katakayamin amin. Pag-amin kabsat yo, Brother Benny Hinas nga agar-aramid isagat nga legit kakabsat. Nagrigat nga mapitid ito. Ibilag nyo lang. Dito kakabsat. Ito na madlaw yun nga medyo nasikil kinagakon. Mabalinen nga aramidin nga sagad nga pagkirkirya. God bless. Tapos tagasaan kayo nga gumatang. Ijay palengke, tayo supay nga gatgatangan nyo. Ipabalon nyo lang anan kada kitay anak nyo nga adda jay iskol. God bless.